Фӕстаг азты традици ссис Дзауы районы рауагъдонтӕн ирд ӕмӕ зӕрдыллӕугӕ бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕнын. Афтӕ та уыд ацы аз дӕр. Рауагъдон балӕн сӕрмагонд нысаниуӕг ис, скъола каст чи фӕци, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Ацы изӕр ахуыргӕнинӕгтӕ хӕрзбон загътой скъолайӕн ӕмӕ бакъахдзӕф кодтой ног цардмӕ. Сырх гауызыл аив фӕлыстӕй рацыдысты мадзалы сӕйраг архайджытӕ, Дзауы районы ӕмӕ горӕт Къуайсайы скъолаты рауагъдонтӕ. На красной дорожке Итальская школа-интернат. Директор школы Голованова Зарина Захаревна и первая звездочка Гаглоев Владислав. Классный руководитель Савелова Ульяна Казбековна. Турманова Арианна. Ацы нысаниуӕгджын бон уыдонӕй алкӕй цӕсгомыл дӕр хъазыд ӕхсызгон мидбылхудт, цин кодтой сӕ кӕрӕдзийыл ӕмӕ истой зӕрдиаг арфӕтӕ. Дзауы районы рауагъдонтӕн президент ӕмӕ хицауады сӕрдары номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы хӕдивӕг Лолаты Аслан. Первое, что я хотел сказать, это принести извинения от имени президента Республики Южная Осетия, а также от председателя правительства. В связи с тем, что очень насыщенный график, они не смогли сегодня здесь находиться и лично вас поздравить. От их имени это постараюсь сделать я. Первое, что бы хотел вам сказать, запомните этот день. Вот, поглядите в глаза ваших одноклассников, потому что этот день не наступит уже никогда для вас. К сожалению или к счастью, скоро мы это узнаем. Перед вами начинается новая жизнь, новые возможности. Всегда идите к своей мечте, к своей цели. И тогда у вас все получится. В добрый путь! Всего вам самого хорошего! Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда раарфӕ кодта рауагъдонтӕн ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, цӕмӕй архайой сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕныныл, сахуыр кӕной ӕмӕ нӕ республикӕйӕн уой аккаг ӕмбӕстӕгтӕ. Желаю вам счастья, успехов, удачи во всех ваших начинаниях. Пусть всегда над вами будет голубое небо. Амондджын ут иууылдӕр. Мадзалы фӕлгӕтты рауагъдонты иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ дипломтӕй. Ахуыры рӕстӕджы куыд скъолайы, афтӕ ӕхсӕнадӕмон цард дӕр сӕхи иттӕг хорз кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Вы когда-нибудь видели гречанку, которая красиво танцует осетинские танцы? Агапова Ева Ироновна, выпускница 11 класса Дзауской средней школы, за активное участие в культурных мероприятиях района. Койчиева Агунда Хасановна, выпускница 11 класса Дзауской средней школы, за активное участие в культурных мероприятиях. И золотой голос нашей сцены Гаглоев Владислав Муртазович. И хотела бы попросить, чтобы вот где вы не учились, танцуйте красиво, пойте на осетинском языке, чтобы мы вами гордились, чтобы родители вами гордились, чтобы вся Осетия вами гордилась. Фӕбӕрӕг номинаци азы хуыздӕр ахуыргӕнинаг дӕр. Ацы кадджын номы аккаг ссис Хуыдзейы хъӕуы скъолайы рауагъдон Козаты Анастасия. Районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик дипломтӕ ӕмӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта, 11 азы дӕргъы сӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ахуырдзаутӕн чи нӕ хӕлӕг кодта, уыцы ахуыргӕнджыты дӕр. Официалон хайы фӕстӕ ӕвдыст ӕрцыд рауагъдон балы хайадисджытӕн концертон программӕ. Сценӕйыл ӕвдыст цыдысты хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд номыртӕ. Музыкалон лӕвар районы рауагъдонтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн балӕвар кодта Дзауы скъола-интернаты рауагъдон Гаглойты Владислав. Ацы диссаджы ӕхсӕв мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон».